Pedwar rhanbarth, pedair can, un wobr. Ymunwch da ni yn rownd derfynol y cystadleuaeth ganu fwyaf ar deledu'r wlad. Anthem! Mae cystadleuaeth ledled Cymru'n paratoi frwydro am y wobr fawr. Bydd na beriannau gwynt, bydd na newidiadau cywair, bydd na ddadle diri ar Twitter. Pa anthem fydd yn cael eich pleidlais chi? Cystadleuaeth ganu ar y teledu wathem, ac mae'n gwbl ffuglennol gallu sioi gerdd gomedi Gymraeg hon gan Llinos mae'n neud i chi dorri'ch bonnet gwerthu. I archebu tocynnau, ewch i wefan Canolfan Mileniwm Cymru.